Miarsa, panglimbakang usaha mikro kecil dan menengah utawi UMKM ring Kabupaten Buleleng nyinahang panincapan. Saking sektor pertanian kantos industri kreatif, angga UMKM rajeg ngamedalang inovasi potensi lokal. Silih tunggilnyane, antuk nglimbakang budidaya anggur organik ring Desa Dencarik, Kecamatan Banjar, nenten wantah ngadol buah seger, petani taler ngolah dados inuman fermentasi. Produk inucap malakar saking anggur lokal sane katandur ring greenhouse sane nenten nganggen pupuk kimia. Di kebun kita sendiri, karena kita kan berkonsep organik, jadi kita tidak berani ngambil yang lain, kita dari kebun sendiri. Untuk ini sementara belum, karena kita tidak menjual keluar, jadi kita, apa namanya, tester di kebun. Kalau ada yang mau, kita baru, kalau dia beli untuk souvenir saja gitu. Lianan punika, magenah ring Desa Tigawasa, Kecamatan Banjar, angga UMKM nglimbakang usaha parfum lokal, yadiastun wau mamargi ngawit warsane lintang, tur nampenin pikobet ring pemasarannyane, produk punika kaaptiang sida masaing ring pasaran. Sejauh ini masyarakat sangat suka dengan produk kita. Kita hampir menjualnya juga lumayan banyak dari awal tahun 2005 sampai sekarang sudah 2026. Cuman mungkin kendalanya kita, masyarakat kurang banyak yang tahu dia. Jadi kita membutuhkan banyak bantuan media untuk promosi dari parfum kita. Parfum. Pemerintah daerah taler rajeg ngicenin sokongan antuk promosi saha nincapang UMKM, mangda produk lokal Buleleng sayan nglimbak, tur maning sida nincapang ekonomi kramane. Yasri Yuli, Bali TV.